Donc bonjour. Donc نكملوا la deuxième partie du chapitre 2 concernant la gestion des bases de données ولا le système de gestion des bases de données. Pour notre cas, on va utiliser l'SQL. Donc, l'SQL, c'est un langage de gestion des bases de données. Donc, pour cela, نشوفوا les différentes instructions en SQL. Donc, كما شفنا la fois passée. Donc, généralement, باش نخدموا l'SQL نقدروا نخدموه dans des bases de données sous Access. Donc, sous Access, يعيطوا له des bases de données monoposte. ولا في درك la deuxième partie نشوفوا le XAMPP وين يخدم un système de gestion, système SGBD, système de gestion d'une base de données multi-poste. Donc pour la partie هذه sous Access, درك نشوفوا les différentes instructions en SQL. Donc le système de gestion de base de données يسمح لنا, l'avantage تاعو, c'est facile d'ajouter de nouvelles données et de modifier, donc facilement accéder à l'information ونلقى donc les données ولا نزيدهم جدد. Les données peuvent être facilement recherchées, facilement, rapidement نقدر نلقى l'information. Les données peuvent être triées facilement, نقدر نرتبهم من suivant واش نحب, par ordre مثلا les dates de naissance, par ordre. La même chose, les données peuvent être importées d'une autre application, donc une base de données مثلا les données تاع les médecins, les patients, ولا باش نحكم كش ما نزيد فيهم ولا نمبريميهم, donc نقدر نامبورتيهم. Donc هذه l'avantage تاع l'SQL ولا le système de gestion d'une base de données اللي هو قاعدين نخدموا فيه في le chapitre هذا, l'SQL. Donc le langage SQL, وش معناتها SQL? En anglais, c'est Structured Query Language. C'est un langage de requête, donc de requête suivant واش نحب انا. Par exemple نحب نتري la base de données تاعي ولا, donc c'est une requête اللي نفتش عليها. Donc تقدر دير langage SQL هذا يقدر يسمح لي la gestion تاع la base de données تاعنا. Peut être considéré comme le langage d'accès normalisé aux bases de données. SQL est un langage informatique standard pour la gestion des bases de données relationnelles. شفنا واش معناتها base de données relationnelle, باش نقدر نجيب l'information بيناتهم, relation bien sûr entre les différentes entités. Donc il est utilisé pour interroger, insérer, mettre à jour et modifier les données comme dans l'Access. Encore, on peut utiliser le SQL pour la gestion des bases de données sous Internet, page web. كما شفنا هنا base de données sous web ولا مش monoposte, sous réseau. Et les commandes SQL peuvent être insérées dans les programmes PHP. Donc un couplage entre le langage PHP SQL. Donc le PHP ندير به un site web و l'SQL يقدر مثلا من serveur نتحكم في les postes الاخرين. Donc هنايا نقولوا l'SQL يخدم في dans un réseau bien sûr تاع les postes, عكس l'SQL normal هذا يخدم في l'Access monoposte, mais نقدر تاني نخدم l'SQL في dans un réseau تاع les postes, مثلا des postes clients, un poste serveur. Donc هنا لازمني ال PHP و l'SQL. Donc من بعد نوليو في la deuxième partie. Donc نبداو la partie الاولى, juste l'SQL dans un poste monoposte ماهيش sous réseau. Donc l'SQL هاو قلنا لي structured query language. Donc نشوفوا les différentes instructions. كاين les instructions de maintenance: create table, create index, alter table. L'instruction create table, normalement شفناها la fois passée. L'instruction create table تسمح لنا باش نكري une table. Donc شفناها في كاين اللي شافوها في TP, donc خدمناها. Donc l'instruction create table, donc هذه تكتب كيما راهي create table. هنا اسم la table، مثلا لا كان table médecin نكتب médecin، لا كان donc هذه تبدل. هنا ندير l'attribut الاول، le type تاعو و la propriété تاعو. لا كان texte نكتب varchar، لا كان des valeurs numériques integer، لا كان date de naissance هذا l'attribut deux. Donc لا كان l'attribut هذا numérique كيما قلنا نكتب integer، لا كان date de naissance نكتب date. Donc كي نخلصهم، donc à chaque fois chaque attribut ندير virgule، نروح l'attribut الثاني. كي نخلص، لكن كاين clé primaire, primary key واسم l'attribut. Bien sûr, l'attribut هذا لازم يكون واحد من هادو، virgule, foreign key, clé étrangère. Bien sûr, واحد من هادو راهو clé étrangère. لكن كاين ثاني نحطوه. ومنين جا la table de référence, référence اسم la table. Donc هنا نشوفو les types تاع les attributs. كاين char de x ولا généralement ساعات نكتبو varchar de x. X هو la valeur maximale تاع les caractères. مثلا الاسم يقدر يكون فيه maximum 20 حرف، نكتب 20. Donc من 0 le maximum, x هو la valeur maximale. Integer, integer ونكتب INT, not null integer, donc des valeurs entières. Décimal, donc valeur décimale. هنا ال réel هي ال x وهنا يقدر هنا رقم décimal. Donc هنا y, la valeur après la virgule، وهنا قبل la virgule. نقدروا نلقاو float، نقدروا نلقاو date ولا logical. Logical يعني oui ولا non. Null ولا not null كيما في l'entier, integer not null, donc من 1 وطلع. Unique كيما درك نشوفو unique كيما la clé primaire ولا l'index, donc حاجه unique mais les valeurs تاعها ما يقدروش يتعاودوا. Primary key, la clé primaire, foreign key, la clé étrangère. Donc شفناهم هنا في كي نكري la table نكتب primary key و foreign key، كيما هنا foreign key, primary key. Donc هنايا شفنا les différentes variables. Exemple, par exemple كي نكري la table patient, create table patient فيها مثلا 5 attributs. ها exemple, create table patient فيها plusieurs attributs avec le type تاعهم, attribut le type تاعو, attribut le type تاعو, attribut le type تاعو. Donc فيها 5 attributs. Une fois ندير l'exécution، هاي la table patient avec les différents attributs. نفس الشيء كاين l'instruction alter table. Alter table واش دير؟ يعني نقدر ناجوتي un attribut. مثلا هذه عندي ربعة attributs، نزيد واحد، نقول alter table اسم la table add colonne، نزيد une colonne جديدة ولا نحي une colonne. Déjà عندي ربعة، نقص وحدة، drop colonne prénom، نحي ولا نموديفي la colonne. هام les exemples. نعت un exemple، حاب نزيد colonne اسمها date naissance، ندير alter table اسم la table اللي راح نموديفي فيها add colonne date naissance، اسمها زيد لي une colonne. Add colonne هادي en gras ما تبدلش هادي l'instruction alter table add colonne. هنا اسم la table اللي راح نبدل ولا colonne اللي نزيدها ولا l'attribut. Bien sûr, هنا ما ننساش كي نزيد colonne. لازمني نزيد le type تاعها. خاطر كي نزيدها واش راح يحطها هو par défaut؟ لازم نحط نفس الشيء باش يموديفي la colonne، يبدلها اسم، مثلا date naissance patient to date naissance. هنا ما نزيدش le type او يبقى le type تاع هادي، بعد راح يبدل برك الاسم تاعها. مثلا alter patient modify column، modifier لي la colonne date naissance patient to date naissance. نفس الشيء هنا نقدر نحي une colonne، alter table patient drop colonne، donc يسمح لي drop، نسوبريمي. هنا في drop و modify ما نديروش le type تاع l'attribut، mais في ال add كي نزيدو جديد لازم نحطلو le type تاعو. Donc شفنا alter table، هنا غلطت، كاينه table هنا، alter table، alter table اسم la table، add colonne تزيد، modify colonne نبدل الاسم تاع la colonne، وهنا نسوبريمي la colonne. Donc alter table تخدم مع الثلاثه هذو. نفس الشيء عندنا create index. وش هو create index؟ هو par défaut la clé primaire c'est un index. وش معناتها index؟ C'est هو l'attribut اللي ناكسيدي ليه à chaque fois بزاف، donc نحط له index. هو la clé primaire عنده index par défaut، donc chaque fois يروح la clé primaire donc des fois كاين مثلا attribut نخدم به بزاف، مثلا les noms تاع les étudiants ولا l'attribut nom étudiant ولا، donc كي نكري له index، donc يولي facilement يعرفوا par rapport les attributs اخرين. هذه هي le rôle عليه نديرو index. Un index, c'est un indice ou un pointeur dans une table d'une base de données que le moteur de recherche peut utiliser pour accélérer la récupération. كي نكري له index يولي facilement يجيب لي l'information، يريكوبيري les données. Donc باش نكريو نكتبو create index واسم l'index واش من table و l'attribut اللي راح نحطو له index. Donc هذا هو ال syntaxe اللي نكتبوها. Exemple create index no index، سميتو انا بعد no index، l'index سميتو no index في la table patient و l'attribut nom patient. Donc هذه exemple. نفس الشيء on peut aussi utiliser un indice sur deux ou plusieurs. Donc نفسها index درتو في deux، un champ nom patient، prénom patient. Les indices peuvent également être uniques et la syntaxe dans ce cas est، donc نقدر كيما هنا l'index كاين زوج، نقدر يكون index unique، نقولو create unique index، واحد برك l'attribut هذا. Les indices uniques sont utilisés non seulement pour trouver des données mais plus rapidement, mais aussi pour empêcher d'insérer des valeurs en double dans la même colonne. Donc كي نقولو unique index، donc هنا يكونسيديروها كيما la clé primaire، ما تقدرش تهز des valeurs يتعاودوا كيما ال code patient. Donc نفس الشيء كاين les instructions insert، update، delete و select. Surtout select نخدمو بها بزاف. هادو les instructions عيطولهم les instructions de manipulation، donc باش نجبد les données. Donc نبداو بالوحده نشرحو واش معناتها insert. هاي la commande insert، ال syntaxe تاعها insert هاي into table. Donc insert into اسم la table، كان table patient نكتب هنا patient. Donc هذه ال minuscule اي تبدل suivant la table، لي la table و les attributs تاعها values. هاك la valeur الاولى في هذه، valeur الثانيه في هذه، valeur y مع هذه. Donc لازم يكون العدد تاع les attributs هكا يساوي العدد تاعهم اللي منا. كون يلقى un décalage تحيرو يكتب لك خطا. شغل نحط انا nom prénom زوج برك وهنا نحط trois valeurs، كيف وحده وين راح يحطها؟ Donc trois منا، trois منا، le nombre هذا يساوي هذا. وكاين aussi نقدروا نكتبوا donc deuxième forme, insérer into اسم la table هكا ونقدر نزيد requête, mais حنا généralement نخدموا بالاولى. هناك شغل كي تكون requête condition, insert into هذه la table هادو where ولا هنا نقدر نزيد une condition, mais beaucoup plus نخدمو ب la méthode simple هذه. Donc les attributs و les valeurs تاعهم اللي راح ننسيري فيهم. Exemple, عندي la table médecin باش نكرييها عندها les différents attributs ب le type تاعهم, numérique كل integer not null, texte char, des chars de وهنا 5 valeurs maximales. Donc عندي هذه la table, une fois نيكزيكوتي هايت عندي la table médecin راح ننسيري فيها des enregistrements, les données. نكتب insert into médecin هذه les attributs ها مكتوبين كل values هاي هادو هما les valeurs. Donc 100 يحطها هنا, مسيو يحطها هنا وشي برك هنا كي تكون numérique ما نحطش هادو les points ما نحطهمش كي تكون numérique. كي تكون texte نحطهم ها كيما هنا مسيو عبادة علي نحطو لهم هادو كي تكون texte. Donc هنا ال valeur الاولى حط هنا هادي حط هنا. قلنا لازم le nombre هادو تاع les valeurs يساوي le nombre تاع l'attribut. يكون une colonne نحطها فرغانه ما نقدرش نحط zéro zéro حط zéro. واش لازمني ندير؟ نحط null خاطر ماكش لازم البلاصه اللي مقابلها نحطها null يخليها فرغانه كيما هنا. Une fois نيكزيكوتي هادي ها 100 في ال code, monsieur في le titre, اسم هذا عباده في ال prénom, nom علي. هنا كتبت null null في ال numéro d'inscription هاي فرغانه اسمها null يعني ما تعمرها ليش. On remarque que la colonne num inscription est vide خاطر ماكش حطينا لها null. Null يعني مش صفر يعني ما تعمرهاش. La commande update. Donc شفنا insérer درك نروحو الثاني update. Update قال لك c'est permet la modification d'une valeur, donc la valeur تاع l'enregistrement. Par exemple حاب نبدل هذه 2500 ب l'instruction update. درك نشوفو كيف نبدلو la valeur. هاي تجي update اسم la table مثلا médecin ولا set ضع في l'attribut مثلا le nom médecin la valeur الثانيه يكرازي الاولى ويحط هذه where condition لا كان كاين condition. Par exemple titre نحط فيه بروفيسور ونجيها و condition ونجي ال code médecin يساوي 100. Donc le titre هاي titre كان مسيو نرجع بروفيسور ونجيها 100 where code كي يلقى هنا 100 هادي مسيو يبدلها يولي PR. Donc هاي l'instruction update médecin ضع في le titre professeur where ونجي الكود تلقاه 100 يروح يبدل. Imaginez 100 واحد هكا وكل منين يلقى PR ونجي الكود يساوي 100 يروح يبدل يرشحهم PR ويلقى اي valeur يبدلها. هنا كي تكون texte قلنا نحطو هادو جوج هنا وهنا. Donc هادي update درنا insert update هاي ولات بروفيسور. دركا قلنا update شفنا insérer ودركا la commande delete. Delete مش زي drop, drop ينحي la colonne. هنا delete يفاسي l'enregistrement, une ligne, il supprime les lignes. Donc pour supprimer les lignes, on utilise la commande delete. مثلا delete from اسم la table where condition. Donc where condition مثلا قال وانا جهه طبيب واسمه احمد نحي لي l'enregistrement هذيك where مثلا nom médecin يساوي احمد. Donc ينحي le personne هذه. هاي exemple. Delete from médecin where ville يساوي Constantine. هنا وين جاي يلقى ville Constantine ينحي l'enregistrement. La commande select, select نخدمو بها بزاف. Select هي يجبد لي, imaginez une table فيها 200 enregistrements ولا, donc نحب نافيشي le nom, le prénom, la date naissance from select هي اللي راح يافيشيهم from اسم la table, مثلا la table médecin ولا patient, منين راح يجيبهم, where condition. مثلا قال في afficher لي الطبالي من قسنطينة, select nom و prénom from table patient وانا جهة ville يساوي Constantine, la condition. هاي exemple la table هاي مافيشيا, donc select هادو كل, donc راح يافيشيهم from la table médecin راح يافيشيهم. نفس الشيء pour sélectionner les champs, مثلا هنا les deux champs هادو from table médecin, هاي l'exécution هاد سيليكسيونيهم بهم ب les données تاعهم. Donc هنا نشوفو نقدروا نسيليكسيوني les données تاعنا ونافيشيوهم. Donc sélectionner يجبد لك la table ب les données تاعها, les enregistrements. نفس الشيء قادر تكون condition كيما قلت لكم, قال afficher لي هادي prénom ونجيها محمد, راح يجيب هادي برك. هنا نقولوا له where prénom ماد يساوي محمد. Donc une fois نيكزيكوتي, normalement يخرج لي une seule ligne هاي. Donc هادي select. باش يافيشي كل la table نديرو étoile, étoile ترومبلاسي كل les attributs. Select étoile from table يافيشي كل la table. Donc هادي étoile تاع pour afficher la table médecin, select نجمة from médecin يافيشي لي كل médecin. Donc بلا ما نكتب هادي وهادي وهادي وكل les champs, donc نديرو étoile ترومبلاسينا les différents attributs. نفس الشيء pour l'affichage, مثلا la table الكل بصح condition, donc مش كل les enregistrements. قال where code postal يساوي 21000, مثلا من سكيكدا les médecins. Donc les étoiles ترومبلاسي الكل, هاو افيشاهم الكل les attributs, mais à condition la ville تساوي غير سكيكدا 21000. انا نقول à condition 21000 ها. Donc كون لقى 21000 اخر تاني يجبد لهم كل les attributs condition 21000. Donc les opérateurs de condition هما عندنا égal, différent, inférieur, supérieur, اقل او يساوي, اكبر او يساوي. Exemple وين نلقى هادو les opérateurs ديما ورا la condition في ال where. مثلا قال afficher لي les médecins les codes تاعهم اكثر من اثنين, l'exécution هاو هنا, donc ثلاثة أربعة ونجي الكود أكبر من اثنين, donc هادو هم وهنا وانا جاي يتحطو. La clause in و between قال les médecins اللي يسكنوا في قسنطينة ولا عنابة, where ville in entre parenthèses Constantine virgule عنابة. Donc من قسنطينة ولا عنابة راح يافيشي هنا, donc غير les médecins اللي من قسنطينة وعنابة. نفس الشيء between اثنين وربعة, donc اثنين ثلاثة أربعة, الكود تاعهم اثنين وثلاثة وربعة, بين اثنين وربعة، ها اثنين وثلاثة وربعة, donc نديرو between. Donc ديما قلنا في ال condition ولا not between, donc à part اثنين وثلاثة وربعة, donc not between, donc راح يجيب hors à part هادوك, donc un مش بين اثنين وثلاثة وربعة. نفس الشيء like, l'instruction la clause like, هادو كل نلقاهم في ال where. قلنا between, not between, in و like. Like هي شغل égal ولا يشبه له. Par exemple نسي les médecins اللي le nom تاعهم فيه le i, donc هنا واش فيه ال i ندير نجمه, donc quelle que soit la lettre i ويخلص, quelle que soit la lettre. كي نقول يبدا بال i ندير i ومن بعد نجمه. كي نقولوا يخلص بال i ندير نجمه i. هاي كيما هنا le nom médecin فيه ال i، هاي كيما هنا. Donc exemple واش يقول لك هنا؟ La condition نجمه i نجمه signifie un enregistrement comporte la lettre i. نكتبها. وكي نلقى i نجمة pour un enregistrement commence par la lettre i. ونجمة i يخلص بال i، خاطر ماكش هادي نجمة quel que soit كيف يبدا، المهم يخلص بال i. Un enregistrement termine par la lettre i. Exemple, si on cherche مثلا sur deux médecins nommés Derdour et Derdour. Donc هادي هنا الفرق بين D وهنا R. Donc نقدر نرومبلاسيها بعلامة point d'interrogation. On utilisera دردو وهنا point d'interrogation. Donc point d'interrogation ترومبلاسي n'importe quelle lettre. عندي تاني la clause group by. Group by كيف وين نجي نخدمها تاني مع count. Count تسمى تكونتي شغل قداه، c'est un compteur. Exemple نستخدمو select attribut count ولا sum. Sum تجي المجموع و count تحسب. From table group by. هنا تخدم group select from و group by. Count group by هنا قبلها تكون count ولا sum. درك نشوفو des exemples. Select titre count titre. اسمها count هي قداه titre، un compteur يحسب لنا قداه titre كونتيه. Donc groupe par titre. Donc مثلا ال titre يلقى ثلاث مرات يلمهم هادو ويحسبهم، وهنا يمد لي العدد تاعهم. Donc select titre count titre راح يحسبهم médecin يجمع لي les titres هادو. Donc وهادي count يكتب titre و le nombre titre. قلت هادي count titre as هي يحسبهم ويدير un attribut اسمو nombre titre. ها هنا في l'exécution يكتب لك nombre titre. Le titre هنا دكتور، كاين 3 docteur، professeur كاين واحد. Donc هذه هي واش يخدم. Donc هذه واش معناتها count و group by. نفس الشيء نقدروا نلقاو select count select titre count titre as nombre titre كما شفنا هنا. Donc count titre as nombre titre, ce sont deux attributs, ce sont deux attributs, ce sont deux attributs هنا count titre as nombre titre. Donc هاي افيشينا titre au nombre titre au nombre titre. وشي هنا نلموهم groupe par titre. وهنا نقدر نزيدو une instruction donc هنايا نزيد having سما وش معناتها having. Donc اللي عندهم ال count عندهم شغل كي نحسب le nombre de titres نلقى ثلاثة. ها تسمى يافيشي غير à condition كيما الخدمة اللي درناها قبل. وش يافيشي غير وانا جهة اللي عندهم trois. Exemple هاي هنا خي كانت trois وال un يجبد لي مثلا الحاجة اللي يكونتيهم having شغل قال نبريسيزي وش راح يافيشي having. Donc ال count اللي المجموع تاعهم ثلاثة. نفس الشيء. Count كاينه somme. Somme ما تخدمش زي ال count. Count يروح l'enregistrement ويلمهم. Somme يجمع le contenu تاع l'enregistrement هذيك. مثلا somme num inscriptions هنا او يسميها somme titres. Donc from la table médecin groupe par titre. Donc هاي affiché هنا. Donc هنا هي somme titres يجمع les valeurs اللي لداخل وهنا 4 donc 4 هنا يجمع les valeurs اللي لداخل هذوك. وش يروح numéro inscription ويجمع les sommes تاعهم الاول قدا عنده الثاني الثالث. Donc هنايا la somme, c'est les numéros d'inscription يجمعهم. Donc chaque titre, les titres اللي زي بعضاهم يجمع لهم les valeurs numéro تاعهم. Donc تخدم زي الاخرى. وش هي الفرق بيناتهم؟ هنا somme يجمع والاخرى يحسب. Donc l'instruction الاخرى اللي هي union. Union وش يدير؟ Donc مثلا راح نلم des attributs من table و des attributs من table. Select مثلا l'attribut هذا من table Y union select l'attribut M من la table Y ويلمهم مع بعضهم. Exemple هاي supposons on ajoute une ligne de données dans la table patient مثلا هاي. Donc واش راح ندير؟ Select مثلا nom patient هذا l'attribut هذا مع nom médecin من table médecin. هذا table اسمها patient colonne من la table patient و colonne donc les noms تاع les patients و les noms تاع les médecins. ها يحطهم في une seule colonne. هادو راهم des patients, noms patients و des noms médecins. Mais هنا واش يكتب هو par défaut يهز هذا l'attribut الاول ما يهزش nom médecin. Mais le problème هنا راهم des patients و des médecins. Donc نقدر نزيد باش نريغلي le problème هذا. Normalement هنا نكتب nom patient و médecin ولا antislash médecin. Donc نقدر هنا نزيد as. هاي كيف تريغلت هاي as nom هنا as par défaut مادام يهز هذا الاول نكتب select nom patient as nom patient او médecin. هادي تاني nom médecin as nom patient médecin. Donc في l'exécution هاي as nom patient médecin هام. Donc l'exécution تاعهم. Donc la partie هادي الاولى هنا نخلصو. Donc عندكم exercice, essayez تخدموه وتشوفوا لكان. Donc هاو exercice درك نشوفوا كيفاه essayez تخدموه في الدار هذا l'exercice. Donc essayez تخدموه وتبعتوه في ال plateforme l'exercice هذا. Donc باش نشوفوا est-ce que فهمتوا ولا. Donc هذه la partie الاولى تاع deuxième chapitre. Donc من وراها راح ندخلوا في la deuxième partie تاع ce chapitre اللي قلنا MySQL PHP. Donc la séance الجايه نكملوا هذه. Donc عندكم هذا l'exercice. Donc essayez تقراو مليح الاخر كاش حاجه ما فهمتوش. Donc la séance الجايه ان شاء الله نكملوها. Donc essayez تيكزيكوتيو cet exercice. Donc نقول لكم bonne chance. Donc la semaine prochaine نكملوا la deuxième partie تاع ال chapitre هذا. Donc bonne chance. هاي السلام عليكم.